TRBC Church khatni TRBC department guay ruina nangniw guayna ta warmly welcome sw e. Kumna aniu pang khou RBYF tuang youth secretary Abung Zaugailung ta ni guang kan e. Kumna akhou aniu free kim sap ni, kumna hei na, sei units, Lorichan, kumna RBCBC, UNP khou ni guang kan e. Meeting guay ni welcome sw e, salam sw e. Kumna hei na, sei aniu tuang chakhwang swmei, aniu tuang pastor khatni leaders guay ni sei aniu tuang guang dam zang tu e, aniu support aniu ni khou tilou tan tan bam e, khang tu dai aniu tu tuang e. Kumna mu manga aniu tuang chakhwang guay ni the, aniu tuang sui na ngam tuang ni dai tu e. Kumna most importantly, asei Ravguangc, our God ni, He's with open arms, He's welcoming each one of us ni. Kumna He's gonna, so sei tuang sui hiam ta, ni tuang service tuang guayna, hamna sui hiam ta. Thank you. Guloumeipu, Kaipu, Poubauhmei Jisu Khrista, nang rui na kamei nangniw tuang panty khou taloumeipu ta thuanc kumei sa e. Asei tuang tingmik hei nang rui kamei aniu khang, aniu blessing sw tuang the. Simei khamnamei khou rui kamei khou na mi tuang kan gaymei aniu sabun guay guang riuna mi tuang fellowship kadam na sa tiilou bammei hei kamei aniu tuang sw gay e. Christian Day, aniu tuang RBYF tuang puam, chabuan puam ni thau tuang tini hei. Sa kum hei ni, Ravguangc kamei gaymei baan khou rui na, guangna laalou e. Mi hei Ravguangc tuang zauzian e, kumna. Mi guay ta Ravguangc tuang suaihiam zauzian si kasa, kan tu kan tho, mi kumna. Guay tho, guay tho. Kumna, riulou tuang lasa tei kumna, kumna. Salou the, kumna, ai kani khou tei sa la the. Kumna tiki, aniu tuang Rongmei Baptist Youth Fellowship tuang biak kumna, sai hei, guang lam nai mei mei chukna ta di hei, kumna, guang zan kumna, biak ni guang kum the. Kumna, aniu tuang local church, GRBC, ni kumna, kumna ni. Aniu tuang Foundation Day khou combined service bam khang rui na, mi khou hei request khou pi ganv khou, zaeng huay khou pi ganv khou hei, aram tuang pumling rui na, mei lana accept lou the, kumna, mi tuang kabam hei ti palouna, mi tuang program zi bam khang rui na the, mi sa lou e. Hei kumna, sai hei mi tuang program khou nunc gay na louna, ti thui lou ni guay na kani hei kumna, ya, ni tuang tu ni lou the, ni, na tu khou, ni sw kai ni tuang si o. Kumna tu thei, asai aniu tuang combined service khou hei. Kumna tu thei, ni kai ta, All church people, ni kumna na, kanei ni khou, Assam thangc ni tu. Assam thangc ni tu, ni thangc ni tu, la hei tu te. Ni, mei na, so, sanai, thangc ni te. Ni te Assam tu, ni te. Ni tu, ni Baptist Fellowship, Horizon tu. Hei tu ni Assam thangc ni tu, church hei tu, ni tu, hei tu, hei kum ta lana, nai ko RBCBC. Wait, thank you so much. Okay. Kum kai, kap ko RBCUNB. Okay. Ni hei se, saya kata ni kai lou, guang na, guang na, chuna ta ai challenge lou ni. Tau tuang zuk, aniu lung mak tuang zuk hei, aniu redefine sw ta khang tei nai bam the, ya, kumna sa tau ni. Hei kumna, sai kum hei, aniu tuang theme hei, be a role model, kumna. Aniu tuang theme asai kum tuang theme, Rongmei Baptist Youth Fellowship tuang theme biak ta ai emphasize salou ni tuang e. Hei zaeng khou na be a role model twmei tuang biak ta ai sa tau ni tuang e. Aniu kiu role model sw kiu, tabui tabui tuang khou tei, tabui tabui tuang aspect khou tei role model sw ni na so, thay bam e, na sa pai na, hei biak tei sa pai na, nang aniu guay ta role model sw ni ta change aniu kiu phungc guang ni tw tho, tabui kum, aniu kiu tabui kum ni na so, biak ta sa sw ni. Hei zaeng khou na, be the change for change. Kumna, hei biak tei emphasize ni, be a man and women of integrity. Be ready for the Lord's coming. Hei biak tei emphasize ni. Hei kumna Paul rui na Titus khang hylou ni tuang, mi tuang tadin ha. Tabui kummei biak thangc hylou bo, tabui biak thangc emphasize bo tw tei nang aniu rui na thay bam. Nthanmei tuang panty, khatni taanv gaymei tuang taanv biak thangc emphasize Paul rui na Timothy khou di biak ni di. Hei kumna katuang distinctive feature nai mi tuang Titus tuang ha. Paul rui na hi mi tuang Titus khang address ni ha. Katuang distinctive feature hei thu tabui cho tw tei, Paul rui na dinc ta bam tuang sound doctrine. Aniu tuang lat khou sa riakdin sa. Nthuihmei tuang riakdin tei dinclou rui na, Paul rui na dinclou e. Tabui tu rui na nthuihmei cho twmei tei dinclou khang, pumling nunc khou dinclou khang, Paul rui na kadi bam ni e. Mi kiu tabui kum kana, aniu kalam sa nai mei kumna kai ta kai. Khatni apostle nunc tuang mathangc khou leadership phungc kanmei kiu thau cho, Titus khou the. Apostle nunc tang ni mathangc khou guang kanmei tuang leadership khou hei guang phungc kanmei thau cho, Titus khou the. Kum twna Paul ruina Titus ta ti hei, Timothy ta kumna, Titus ta ti hei ni katuang personal representative swna kumna sinsw tuang e. Paul ruina lingthauloumei tuang pumling guay khou tei katuang PA ni, aniu ruina PA twna ni kumna sa na, katuang PA ta kumna hei kumna Titus ta ti hei sinsw tuang e. Kumna mi tuang, katuang, mi tuang book tuang background tei kumna tina kha. Kummei tei thu, Paul ruina mi tuang tadin kiu, tabui zaeng ruina hi bam tuang sound doctrine ni, nthuihmei tuang, tabui ruina nthuihmei tuang riakdin cho twmei tei dinclou khang Paul ruina sa bam kiu, tabui kum tina cho tw ki, nang aniu kalam sa kha. Paul ruina sa bammei ha, kaniw tuang pat bammei tuang, kaniw tuang pumling khou, tuang context, mi tuang situation, kaniw ruina confront swna bammei tuang challenges tei kamei ruina thay e. Kaniw tuang pumling khou hei dinclatmei tuang group azuh hei pat the. Dinclatmei uza azuh hei pat the. Mi kiu, dinclatmei tuang group sa bammei kiu, mi tuang group cho, di guangmei tuang group. Judaism khou ruina Christian sw kanmei ni, thaurey khou Moses tuang law tei tat, aniu piu bam ni de, tat bam ni de twmei tuang group akhat nai na. Hei nunc ruina zay ta mi tuang azuh hei kumna nai. Kum twmei thu, mi tuang situation, mi tuang context khou ta kamei samei tuang, kaniw ruina confront sw bam mi tuang challenges tei thaymei zaeng ruina, mi hei Paul ruina Titus khou hei kadi bam tuang e, mi mi tuang pumling nunc kiu, Paul ruina pumling na than swna lingthauloumei pumling nunc tuang e sa. Mi khou tei samrui swlouna Titus ta ti hei kumna ndiulou tuang e Paul. Mi tuang false teachers nunc, false teaching nunc ta ti hei confront sw khang, nchumhmei tuang riakdin tei dinclou khang ruina, Paul ruina Titus khou entrust sw tuang e. Mi tuang responsibility khou tiilou tuang e. Mi zaeng ruina, Paul ruina Titus khou kadilou bammei hei, kamei Titus khou Paul ruina samei khou, mi niw ta ti hei encourage swlou khang ni, Paul ruina samei hei aniu ruina thana tha, Titus ta ti hei encourage swlou khang e. Mi tuang responsibility tiiloumei tei, Paul ruina Titus khou responsibilities daina tiiloumei khou tei, Paul ruina Titus ta ti encourage swna advice swlou bam tuang e. Mi kiu thu, tabui kumna aniu Christianmei akhat swna aniu tuang lifestyle hei Christianmei akhat ruina tu kumna lungc nina cho. Mi kiu thu, aniu tuang latsa lu swan, aniu tuang mangsa na guay ramh, aniu lat na guay ramh, but in conduct ni, aniu tuang khailiak lamsat khou ruina, aniu tuang tangguay khou ruina, Christianmei tuang panty, Christianmei tuang gay tuang lungc lian o.